Byenveni nou bilten pour sa Sanmdi le 14 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in fer legzersis port an port dan distrik Corgat Estate. Labank Santral in adopte en sistenm apel SWIFT ki fasilit transfer larzan e donn alert lo okenn tranzaksyon sispe. E aletranze, Lanmerik, Grann Bretanny ek Lafrans in servi avyon ek misil pour atak bann target Lasiri akoz soupson ki gouvernman siryen in servi zarm kemikal pour atak lavil Douma. Nouvel an detay. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in fer legzersis port an port dan distrik Corgat Estate pour anrezistre bann zabitan ki pa dan lanplwa. Sa vizit ti osi loportinite pour anrezistre bann zabitan dan progranm URS. Zofisye Minister Lanplwa i dir ki dan sa legzersis, zot in pran en lapros pli personnalize, en mwayen ki zot in dekrir konman pli efektiv. Sa legzersis ti deroul pandan 2 zour semenn pase kot en group 12 zofisye Departman Lanplwa ti al kot tou lakour Corgat Estate. Laba zot ti rikord tou dimoun ki annan 15 an e plis ki napa en travay. Sa bann dimoun ti osi kapab anrezistre pour progranm Unemployment Relief Scheme ouswa URS. Sa progranm i ed bann dimoun ki pe rod en lanplwa pour konmans travay dan en landrwa lo en baz kondisyonnel pour en serten kantite letan. Si sa dimoun i travay byen, sa landrwa travay i apre anploy li. Departman Lanplwa in fer sorti ki lannen pase, letan zot ti fer sa legzersis dan bann diferan rezyon, selman senk dimoun sorti Corgat Estate ti anrezistre pour sa progranm URS. Nou'n dekouver ki bokou dimoun petet ki nou'n rankontre dan Corgat Estate, i pa neseserman bann dimoun ki reste Corgat Estate, parey petet bokou dimoun ler monte, war bann dimoun pe asize. Selman pa neseserman tou sa dimoun ki reste Corgat Estate, oubyen tou sa dimoun ki pa travay. E dapre kantite dimoun ki nou'n koz avek, kantite dimoun ki'n anvi ki nou ed zot pour ganny louvraz, nou ganny 40, konpare avek senk ou sis ki nou ti fer dernyen fwa. Pour nou, sa i en siny pozitiv. E la prezan, reste pour nou travay ek sa 40, pour nou kapab regarde ki pli bon fason pour nou ed zot dan louvraz. Eski nou bezwen ed zot avek en louvraz casual oubyen full time, tou depandan lo zot sitiasyon, akoz ek sa survey osi, in donn nou sans pour nou konn sa dimoun endividyel pli byen. Dan plas met tou dimoun, konmsi label zot tou en sel, me selman nou konnen pour dir sak dimoun annan diferan needs. So, en pti pe dan sa laliny. Madanm Doukli i dir ki sa legzersis port an port in ase pozitiv kot zot in war en pli bon rezilta. I annan bokou i dir nou zot pa ti konnen, ouswa i annan ti annan pour en rezon lasante, i annan petet zis koumsa menm zot pa'n anvi vini pour sorti kot zot, pour desann kot biro brans. Me selman en keksoz ki mwan mon'n dekouver personnelman, se ki parfwa i enportan ki lenformasyon petet nou anmenn kot zot. Akoz pa tou dimoun ki ekout televizyon, pa tou dimoun ki regard Nasyon. So, petet sa i en fason, en lot fason fer, konpare ek parey nou ti pe fer avan. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in osi dir ki zot ekspekte fer sa legzersis port an port dan lezot distrik alavenir. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedelwa ki pou donn konsey bann dimoun aze en manda legal pour pli byen kapab pran swen avek bann dimoun aze e osi zot zentere. Letan i ti pe prezant sa prozedelwa, Minis pour bann Zafer Lafanmir, Joanne Simeon, ti dir ki nouvo lalwa pou ranplas enn ki la pandan plis ki 21 an. In dir menm si serten provizyon sa lalwa ki gouvern sa konsey i ankor aplikab, sa lalwa ti donn sa konsey en rol plito pasiv, kot konsey ti napa manda pour fer bokou keksoz. Letan i ti pe eksplik rezondet par deryer sa prozedelwa ki gouvern konsey bann dimoun aze, Minis pour Lafanmir, Madanm Joanne Simeon, ti dir ki avek statistik ki montre ki bann dimoun aze pe viv pli lontan, sa i fer alor ki neseser ki annan en konsey ki annan en striktir ki kapab fer bokou plis ki zis donn gouvernman konsey e organiz aktivite an kolaborasyon avek lezot lazans pour bann dimoun aze. Minis Simeon ti fer remarke ki menm si serten provizyon sa lalwa ki ti etabli an 1997 i ankor aplikab, sa lalwa ti donn sa konsey en rol plito pasiv. Sa prozedlwa alor i dir i a fer ki sa konsey i a ganny sa manda legal pour vin sa regilater ki asir sa pli bon standar swen dan tou son totalite pour bann dimoun aze. I dir an fezan sa, sa konsey i ava annan konm rol pour anrezistre bann home carer, devlop standar e sirvey e evalye swen e servis ki dimoun aze i gannyen se zot oubyen dan bann lakour bann dimoun aze. Sa bann nouvo provizyon i reflekte desizyon ki gouvernman in pran pour asire ki swen ek servis a domisil i ganny profesyonalize e ki annan en bon progranm training ek lankadreman pour dimoun ki donn swen bann dimoun aze. Nou bezwen en konsey ki pou vreman annan manda, pa zis pour advocate pour bann dimoun aze, me ki pou kapab defann zot drwa e zot lentere e asir zot byennet, sirtou ler gouvernman pe pey dimoun pour donn swen sa bann dimoun aze. Konsey pou dirize par en board ki pou annan reprezantan sorti diferan departman gouvernman, sekter prive, sosyete sivil, dimoun aze zot menm e osi lazenes. I pou osi annan en sef egzekitif ki pou enplimant desizyon board e zer bann keksoz lo baz toulezour. Minis pou annan pouvwar pour donn direksyon lo polisi e fer regilasyon apropriye. Dan deba lo sa prozedlwa, bann manm ti tous lo plizyer size, parmi se evalyasyon pe ganny fer lo konsey aktyel pour vwar son bann defayans e amelyor lo la. Si sa nouvo konsey pou morde, bann dimoun ki pou form parti nouvo board, provizyon pour nouvo lakour pour bann dimoun aze, kondisyon viv serten dimoun aze e osi konportman serten bann carer. Dan son konklizyon, minis ti dir ki sa bann pwen pe ganny pran an kont, i ti osi klersi serten pwen, sirtou konsernan carer, ki bann manm ti'n koz lo la. Sa konsey li, i pou en regilater, i pou etabli standar, standar swen, standar servis, i pa pou anploy carer, me i pou asire ki servis ki carer pe donnen dan sa bann homes, ouswa dan lakour kot nou bann dimoun aze, i according to the standards set. Ok, nou annan lazans ki already pe travay along the same line, parey nou annan Lenstiti pour Devlopman Pti Lanfans, i annan son standar pour bann childminders, me li i pa anploye childminders. Fodre nou pran en diferans ant sa ki lazans pe fer avek sa ki konsey pe fer. Konsey pa kapab fer toulede keksoz li menm. Konsey li i pou annan son bann dimoun ki pou travay avek li konman enspekter. E sa bann enspekter, zot, zot pe al gete si standar pe ganny adhered to. Nou pe kont lo bann dimoun aze dan lakour pour ed nou gard sa standar. Nou pou annan bann dimoun ki pou pase pour vwar, me premye responsabilite se zot pour averti nou kan keksoz pa mars byen. Minis ti fer remarke ki aktyelman konsey pe administre par en komite caretaker, lefet ki manda ansyen board in terminen. I dir ki enn fwa ki lalwa in pase, nouvo board ava ganny apwente. Labank Santral in konmans servi en sistenm telekominikasyon finansyel ant bann labank ki apel SWIFT. Sa sistenm i enn ki vit e i an sekirite. SWIFT i pou asire ki napa okenn tranzaksyon ilegal ki pe pase, sirtou ler Labank Santral i fer peyman avek bann lenstitisyon aletranze. Sa i avek bi evite ki bann lenstitisyon finansyel aletranze i sanksyonn Sesel oubyen met li lo blacklist. Pour lemoman, zis Labank Santral ki pe servi sa sistenm. Depi le 5 Mars sa lannen, Labank Santral in konmans servi sistenm SWIFT. Dapre responsab divizyon servis banker, Msye Mike Tirant, sa i en sistenm ki notifye Labank Santral ler i annan okenn soupsyon dan kek tranzaksyon ki zot in resevwar avan ki zot kontinyen avek prosedir peyman. Ler bann tranzaksyon i ganny otorize, Labank Santral li i bezwen al lo son sistenm SWIFT pour li inisye sa bann tranzaksyon e donn lenstriksyon son bann labank korespondan ki li annan aletranze pour tranzakte dan sa bann deviz etranzer e transmet sa bann larzan kot bann supplier, bann beneficiaries, nenport kwa ki Minister Finans in aprouve. Bon, an term blacklisting, Labank Santral li, i pa'n ganny okenn problenm an term blacklisting lo kote tranzaksyon. I posib ki bann labank komersyal in ganny serten difikilte pour fer bann tranzaksyon. Relasyon korespondans ki permet labank isi fer tranzaksyon avek labank aletranze i ganny afekte akoz move repitasyon en pei. Sa i arive sirtou ler en labank pe angaz li dan bann tranzaksyon sispe, kot zot souvan kasyet bann gro sonm larzan ki pour bann dimoun ki enplike dan bann biznes kriminel. Se lazans ki sirvey bann move tranzaksyon finansyel, FIU, avek Lotorite Servis Finansyel, FSA, ki responsab pour regarde si bann labank offshore pa pe fer okenn tranzaksyon sispe. Me ki mannyer sa i afekte Sesel? Sesel nou depan antyerman lo mentenir nou deviz etranzer dan bann labank enternasyonal. Si demen nou bann labank enternasyonal ki nou pe fer tranzaksyon avek nepli annan konfidans dan nou fason fer tranzaksyon, dan nou bann kontrol, zot kapab aret donn nou sa servis. E ler zot fer sa, nou pou napa akse avek nou deviz etranzer, nou pou napa akse ek nou rezerv, nou pou napa okenn mwayen pour fer tranzaksyon, pour fer okenn peyman ki gouvernman i bezwen fer, ki okenn minister, departman. Donn en senp legzanp, Sesel i depan kantite lo tranzaksyon pour pey bann supplier, pour donn bann latizann, etsetera. E sa i en keksoz ki arive preski tou lazournen. Si i arive ki nou pa kapab fer sa bann tranzaksyon, i vedir nou pa kapab pey sa bann dimoun pour zot anvoy sa bann latizann, medikaman kot Sesel, nou pou annan en mankman. Labank Santral pe fer serten travay pour ed Sesel gard en bon repitasyon. Nou annan lendistri offshore, i annan sa persepsyon ki Sesel i en pei ki o risk. Bokou lenstitisyon i annan serten polisi ki set, bann labank i kapab zis serten polisi pour dir i pa pe get lenstitisyon spesifik, i get pei an zeneral, i kapab dir be pei i en o risk, i pa pe donn ase reveni pour zot biznes e zot met li dan en kategori ki zot pa pou tranzakte, e sa i en polisi ki zot kapab adopte. E plen fwa nou war sa, e sa i en keksoz ki nou bezwen kontinyelman pe travay pour fer sir pour dir sa bann pei, sa bann lenstitisyon i revwar sa polisi e i onboard Sesel lo kote nivo correspondent banking, ki vreman enportan. I annan anviron 30 labank santral atraver lemonn ki servi SWIFT, e plis ki 300 lezot labank aletranze ki servi li. I pe kout Labank Santral 220 000 roupi par an pour kapab servi sa sistenm. Labank Santral pe ankouraz bann labank komersyal isi pour adopte sa sistenm SWIFT. Mersi pour swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.